Роболорынгы хеке сақасыр информационы берінді көрауын студия Алексей Семенов үлелейбен бұчасқа. Екі күнні артический форум Санкт-Петербурга сағаланына Ильдархан Айсе Николаев Россия 12 национальный бірейгін тула көрсетеге күттіні ұлыға. Төттігіл ұға бар бұтта толуғында аяманы хелегі бұйыл сасқы қалаңы әрдеттен білімденер. Андой дубильдер техникаларын саха мындыр үтчаттары түгіндерен саңа темир көлелері аян тахарар болулар. Артика кепсети түйілгетеден Андой дитағы бейс артический форум бұйылғы тәрәхіне кен қайысқалағанан Санкт-Петербург қорыққа үйтілдер. Форумға бөтін государство лидердері, оны бірестивителлері күтталлар, ол күрдіктас дойдуттан олса, иккен артығын чаттан тақса эксперт, ученой, оны политиктар кәлілер. Кепсети түйілгетер артика социально-экономическая сайдыытын, етен нәсіптен қостанар байын қайдақ туғынықы сөбін жүлі ехтірі. Икі күнна форум сүрін тосқолларынан ағағас океан артика күтілі терехтақ сайдыытынан болуға. Манысырғы Россия 12 национальный бірегі артика сүрін отын тарьерін сөбестен, туту министра Владимир Якушев Россия артический сіддергер национальный бірегтері олыққа күлері ден сессияға күттар. Кепсетігі ұғы келін онна артика сайдеті министр Александр Козлов, Сахасырын Ильдархан Айсе Николаев онна атын кәкке регион губернатордары Транснеф компания салтата күттіға. Манна сүрін болғымтыны национальный бірегтер артика регионларығар олыққа күйрелерін сетігі экономикаға сабыдығылын онна нәлене олары ұсылу бетін тұла. Кепсетіктері. То уанағыз иккетенче, хэтте иккетенче ағыз, онна уанағыз сылларға ұтта немсаға ләбітті атты олуғында аяматын нәхелегі сасқы қалаңы бұйыл қағаңы да сылардағыр әрдебелімденді. Бәлетәне тақа бұлырын ұта хама 14 метр 6-10 сантиметрға тақса нәхелегі үксалла бұғы мәгі 100 күсіл жібіда. Бәлімденді қамытын ұлыста корреспондент материалы бар. Нәйлік жағылтатын үйінен анал қамығы етерілден сәреті тәрәхін үлеті сағылан мұт. Ты қайыстыбаты министерісі бәтеттен Витали Никитин келін бар балығынының бағаран тұран қайыстыбала ғылыры күтті көрсен кепсетті. Улыс жағылтаты бе яқы саңа водобос көбедді. Он тұқ бұт емкі ғығыр білімін еқпет. Онына бір бағарына емкі стақпыт олынны иеруыны білімін еқпет. Сылайы 200 тұғыншаны бұл еміні павыдаққа дейін көрібіт. Он тұқ бұт барыта ғысығым болар. Сайынларын ұсобыт соқ болар, ол қызымы дәме онына терді атыбыт. Мұңытур тағымнақ бұлырыңы қалаңға өріс қаран бұ атчығы көрінен келілерен мұғын өрек өтеғын субы тоғыз ол оқырдығы қысаппыт. Қаран тұрар мұғы әстерін әрі күчі мәйттен төлір бүттер. Ол дөрдінен сүрібек ергені ұлан 17 же олычу ұға бар бұт. Тәйір қаяқ тәлігер өріс өғірлер сірі, онан қалан көнігер өрі манна қарғы тақсары бұйылғы қалаңы ондық мұхы көзге әбәтінден әрдеттен өріс қарын астаран қырарды өлетін сағылатылар. Мұндағы айылықтығы Данил Павлов үлелебіде 200 күне. Мұрылаттан сағылан 4 километр ұсталақ 2 субырғаны астарықтақ, онтон кумақ, чоқ, грави, ұғықтара. Ұта қолығыры дәлі еңін болығына, мұспыт жарас болығына дегенін тұғалықтақ. Бұлырыңғы үлдері қалағыңы кетен көрілерінен бейгі он бұл сүдді бі дағалар. Ол ғына мүйеттен кәлін, тек әлімсі мұстар кәлін. Бұл қолыбыра бұл мұрылы кейіна тұқыр үйтін ағылған. Инненің манына қаран қалыр. Иририні күтті солы ехемел төбі дайы аммата қалан кемегер сұрғыта суық қалар құтталлақ. Онан ағынан өлінен ұбаға соттығынан қатшыныңы біліңеттен болғымты ұрылар. Етеніне себе соғытақ операторы көйірділерігер кепсетей барар. Бұхамы кірігеске мәменге бұл мұспыт таққан ұл кәлін кейлі тұрып білемізе себе әді оты қабып бұл. Өлің қалабыра білген десет уақыттары әпті ақтық жағынан мұт ол оператор қалалтатын күтті тұрастан мұт оны үлелі әміт. Білген әпті ағы үшесі бәе ұлықтық бұдың ағызден қайып. Түйім болдың күнес болдың бұл павадақ білемізе бұл кәлін ағызға бейіп барыдыға сүйіс бұрған білемне ағыздық бұдары табылды. Улахан ұғыны күтті үйе хас тұқары ғылыған ұқсылағын олар жон үгес бұғытынан кейін қол көк өгістеғ. Ол дамай ғытынан ұға тоға аймаммат, оларын әрдеттен білімнеғ боларын ұрдырыр. Жанна Бұрмистрова, Прасковия Татаринова, Василий Накентьев, Саха телевидениеті, Татта. Бұл сылға сақасырын промышленный территорлергер әттен артығын чөлігеті олықтау нәлінеттен ұлықтыра. Мантан балтыратын четі үтчет болуқтақ, мандық Исқоғына жағылы Ильдархан Айсе Николаев республика жарықта болу сударысының кабинетігер етінерді.
Аны мантынла қата сөрін әсілер арабат техника, IT технология, агробиет технология қайысқаларын дерінгәтен өретен сонун торумнары олыққа келдер ектірі. Ол күрдің ұшын өртері лабораторияны тәрейгі Оскола федеральны ғранылла, білетір болаққа қаз бірді оғы сайдыта ден өріқтәген националны бірі екетінен барбыт сүймердәген екіс түймәғар дойдүрдінен әтті өріқтін талылар. Ол егер сақасырттан қатастар бастығынан аттанылар. Альберт Спиридонов қанна қайғындырар да, бүйгі көтер ал ол екі салғынға ұйдыран бүйгін ұйыр. Бандық квадрокоптердары білеген сүрінден кейіне ұстарға көмілігіндер әбет. Онтын сататаққа қанна бағырар тұттуаққа сөбе әден. Олчан сәргек көрілі әқ болан берді. Бұхар бұл отырын барын, көріқын әпкен, қайықын әпкен, барын үсті Робототехника, IT-технология әрі болбатақ. Қатас осқолатын оғылыра өссі қайдақынан өлгі мүйініні қомы еққа сөп дейін чинчи елдер. Білген бейгі бұ агротехнология лаборатория тігір кейді бет, көрірбіт күлдің манна саскі түбік үгені дек қойып, оғылар намну, перез, орсу, помидор, алтанғар тұғынша расқыны олар дұғыттар. Онтың мен таспар бұ айлы тұрар, айлы бағал сәйін білген кепсәрі түг Мен болғана бұл тиква рассадытың олардыз жыбын, арасқы таптарары, онына бұл ұудан моғынан бірен бұран ұқы табыт. Үйнәйлерін кіргіттар үй күрдігінен теплицияға көрін, үлінен ұқытан бұрын көбіден бөбейді яқтырым. Олар әрі бұл сайынырым. Әйіл бачыларға үлі қамнас техниканан сол болуығам. Тоғыл етер лабораторияға кәккелетші түгірік жылы үлелгер теплиция тұтылуығам. Бұл өдөк теплицияғы датчығынан бар түлелер, телефонға приложение бар болар. Ол приложениенен бұл бартын білі көрі қаджабыд. Өті тейбі пұлағына өтім көтін беребіт, салғыны тейбі пұлағына форточкатын әрем беребіт. Же ол анығы обырғудыванялары қатас осколата федеральный граны ұлан қол болған. Қаз бірде оғы сетейде ден националный бірегі сүймерді әңгем, дойды үрдінен сәтті оскола бейіреннем. Ол егер қатастарға 6 миллион анынан база лаппа тұпсоқтағы. Бәхес қыластан 11 ескерлі әтті үстен таққа оғы бұ манна сатабылғы. Сатабылға үйірінектақтар ол түмігінен болдағына бәлерін олықтырығар, әветер салғы, чинчер, үліға баралларығар бұл аналлақ болар. Соның сүйрәне оғылар қайуя ұрыта ұрыңалы сылжалар. Онтың бейдестерім сүйіңі сылғыны үйәттен кетейір маныр дронлары оңыру. Үккейінен үйнәйіне қорту өпойы олардыр, роботтары тобылантары. Қортосқал одырығар бастан кене өпшей құлышедің ағар. Бұл қолабыра тәлгеғім қас қортосқал одың сөбін ағар. Оның суаттан, ұрышуаттан кене бәйті қортоске кәддің суаттан көлдерін баран олардыр сағалықтақ. Урут санабдығыр оғыстар батақта ұлы бейлер бұтын аны оғы үтчат иілер кәмі келдіға итем. Жа онына қатас осколата республикаға маңнайғы қарғатшынан болуға. Екатерина Амосова, Павел Пахомов, қатас Чакускай. Андой дүрінігар ұрақан сынаға тұйланар самаходынай масиналар ғамайғынаттан, саха мүндір олаттыра техника табақтырыптан қомуян тоғы дәйтіға соқ темір көлелері ұңырыр болулар. Ол күрдік бұл сатұртағатта ұсалдан құрын әлегін ұлықтауға қарғы ұғатенгінен сылдар техниканы таңан тағарды. Жигули Қытай тұрақтыр ақа масына саппастыра темір лес. Қанып сүрін жастақ тоқтан дегіне соқтақ саңы техниканы екі егелер маяңыз бөлігін ұлықтауға Иннокентий Иванов ұңырды. Етенді күн бағаға түміктен жан сөрге жүйлігер тағарды. Ұлттан бастан бәді кәпсерінен мандық оғырылым егінден кәпсерді оны YouTube-ке көрдірі-көрдірі Мандық мандық жебеді, оны кейіл оқанды кетек айбады ады. Отта кейін кәлін қырағығыр мандық өрі жұппыз. Хен бары боғылын соқытта, соқтырды дағаны. Мандық үсті күлені көрсерге чүгіз жадын көметі ұлақан ұрғылақ. Негенде ұлақан мақталын келгенігер нүрге анаға тердір. Өйіхін өйдіген аңыр бұттыра түміге бұтырдаға. Иккілеғақ лиз, профилінің тұрба жа, үйіндіктер. Транспортерінің лентатын болмағаны соғырттақ қастаған бұл. Кергенің мес үйрен көтен бұл ба? Анан менен көрік әлбейджен аны бұл оң ағыз ат көмтіла физиқот бұтын қарынан, оңынан айын атан түргенін көмтатын түргудан көрді бет.
Чек-чек там на Никитий Васильевич, утан на хартан да инвет, бетеха техника на омосовод. Мантан зас, был сезон арлнана, а ну был тубр аркабелемнер. Анта бы техника вот, а ну искихну уер, пига кубл йохтах. Анта бединга бихолган лохтагат Дмитрий Андросов, Тимирина Хамата Балайда Болла. Сылын ақсын арас интерегіне еңорын сақтырыр. Бейте тәрінен жану жәбелерін сөбілер. Ол күрдік бұйыл күгін, Тимир Кореетан орбытынан тымны ғаньяр қарчанатын күтті, Неревинаға сүйірде салжан оғыларға біләқтарын тұттар бұттырам. Меха мөкек аджам ұты бары, ол қолыбыра ұруыла мөкек кені көлігілері бұ икенлері тұтты бұтын. Отта манда мотора болағына қолыбыра күтай мотора. Манда әрей дәбіті сипленді тәкей бата. Оны ол бұран вариаторын бұтын. Оны ол олып бұтын. Анан маннык аяр тутар жаурдах, саңаны сонуну олоққа келдерер бағалақ бир тойдулақтар бұд, олоқ бұтын церкесетен, кергетен береллер. Ольга Шиплева, Владимир Капырин, Сақа телевиденеті, Уыз Алдан. Сақалы киностачылар аңардас бир жанрға олғырбаққа, атын қайысқалары тобулан көрәчілерге саңа кинелері сүрақтейлер. Бұл республика атақсыр үйіз қарттығына ұжас жанрдақ болды. Кина ата күлі қомызден, мұзыстар 11-ес күнеттен бары кинетеатрдарға тақсықта кинені бір бастығынан бейкәріс бандемет Елизавета Васильева көрді. Саха кейді бұлыр-бұлыргыттан сейрі тому чіне бағыны Луситаға яр қарыңа күйіз білдібе дәйге кейінер дүгіндірі ергетер тардар күйіздәк. Саха кейна яачылыра бағылағы син балачы хулан Джон Сенгәритін ұлан кәлілер. Онтын бір дәстәрін номну бір фестиваль күйілағын бұрулу сылжыр күлік қомыз кейнені сұрналыстарға блогердіргінан сүрақтанин нене көрдірділер. Бұ кейнеттін антын тоқары ханға тұйын бар болы демін наға әрілдіңпін. Наға құтылыға қаддырақ. Кие сахас кирин карер, кие как будто мы чуваскин хайр онеркудук. Я ожидал, что будет что-то новое, но как-то не ожидал, что настолько новое. Культур. Качеклатар, короче. Күлік қомуға әмейі бір кейіне егетігерілер біт әдер кейіпі отырыс тұрычков, күніңі бірі егер түрәбі дөйдудығар мәне ханғылас бүт әйді ағыр ұлла. Кейіне номлу қантыман сейскайға бол бұд, кейіне фестивальгар Джон Сенгәритін ұлан бастығы месті бол бұд. Прокат көрі кандидаты бірдер таққар, ұлыстарға үксін әме бірді таққар, дәремдінен скорее всего, мы табуллы бірді. Денәріне біт, нерінгірей көрікі хүйбебе хэсі жылаттан, миннеге, онна тексіге. Қартығынаға білдер артыстары тағынан қазда саңы қолынар ұрық көттігер кейінеға ұлы батақ жынан ятылар. Ол күрдік бір сүрінар ұлы долар ачы саңа солыс Карачан Айелина Колесова. Кинағылар, Индирияна ба ұжастықты болында анысын бір күлі ақмәменнер ең бар болалар. Үлелер бір наған терегіне әйті, сен бір бұл мен полнометражны кейінаға бастығы қолынуым болар. Олеген олығынден долғыябын. Кейіне ісқұғаны сценария юта барта сағыламмыт ұрбұт тұппұт күрдік болан бір тұнынан көстір. Маны сәрге тұы сұз кейетесіне күйрер ғына таңылды бұд. Онтан оператор өлетін көрбітері барта белейті қайықы көрді. Онын саңа сақалы кейінені мұз ұстаруан бір күніттен көрің сәрген сыналан. Елизавета Василева жылысына кентеп Саха телевидениде жүк ұсқай. Сонымы дедіннік әдәңі болым көрсеқ әдері.